mendung. So guys, gue udah di mana nih? Jadi gue solo loop sampai capek karena jalurnya itu aja, gue nggak rekam. Ini gue pakai si Pinky. Rencananya mau istirahat dulu di sini. Cuma yang paling parah adalah gue nggak bawa air. Stop dulu coba. Boleh nggak ya parkir di sini? Biasanya gue ke dalam. Oke, ya gitu. Pertama lagi nih. Terus naik ini. Terus ayo. Di sini. Bedanya, ya itu. Tuh, lagi ini deh. Ayo, nah. Dan ini mendung banget lagi. Jadi tuh tadi pas gue berangkat cerah, ada matahari. Terus pas gue loop sekitar 2 kali putaran, mulai terlihat mendung. Makanya gue buru-buru melipir aja ke sini, takut keburu gerimis atau hujan. Tadinya gue mau bikin kayak bike check si Pinky ini, tapi di tim sembari santai ngopi atau sembari minum, sorry. Kalau gini keadaannya agak repot. Mendungnya gelap. Kalau di kamera mungkin nggak kelihatan, tapi ini gelap. Mendungnya, langitnya abu-abu. Dan sekarang baru jam, nggak pakai jam nih hari, 9.37. Gue dari rumah sekitar jam 8 lewat 5 kayaknya tadi. Cari gerah, cari keringet. Ya wes, gue bikin bike checknya tetap di tim kayaknya. Lebih tenang suasananya. Monas, I love Monas. Yuk. Sepedanya lebih ke jalur ini off-road. Hancur banget. Gue nggak lewat jalur kendaraan umum. Hijau.
masuk ke tempat pom bensin. Pada santai-santai di jalur sepeda. Lihat gimana mendadak banyak tukang parkir. Oke, ketemu lagi direkam. Dan ini mendung banget ya. Gak ada acara. Acara apa ya? Meriah. Makanya mendadak ada tukang parkir di depan. Oh, latihan marching. Semangat. Oke. Ya, tempat tenangnya diisi mobil. Ini area nggak boleh dilindes. Tempat jebolan. Oh, tapi pohonnya gede-gede. Oh, ini manusia nggak bisa, sepeda nggak bisa. Pohonnya gede kan? Mau hujan. Takut petir.
kesalahan pertama, tadi di luar nggak beli minum. Kesalahan kedua, nggak ada kesalahan kedua, selalu kesalahan pertama. Boom, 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 boom. Nggak bisa guys, mendung banget. Gua kalau terusin di sini takut hujan. Kalaupun gerimis neduh-neduh di sana, sini agak ngebut dulu lewat jalan Surabaya. Repot. Tapi so far kalaupun ngomongin bike check, you guys already know kalau partnya mah. Ini part semua yang nempel di frame triple triangle yang hijau. Jadi cuma swap frame set, semua masuk ke sini, which is buat gue nih enak banget sih. Look dan feel-nya enak. Nggak perfect tapi enak. Sebenarnya ini perfect kalau saddle-nya lebih tipis, karena ini posisi nungging banget, pursuit. Saddle-nya ngincer yang karbon, yang benar-benar nggak ada padnya, jadi langsung semua gitu. Tapi so far so good, gue nggak ada ngerasain keluhan kesemutan atau sakit di bagian biji, karena nih gue bikin sudutnya pas banget sama posisi riding gue. Ini pun pas. Kalaupun ada yang ngira ini terlalu nunduk nih, sebenarnya nih gue ngikutin derajat stemnya. Satu, biar nggak aneh. Kalau dia lurus aneh, kalaupun lurus dipegangnya nggak enak, menyakiti bagian sini gue. Kalau ini udah sangat pas, ergonomis jadinya. Di bentuk riding gue ergonomis. Mungkin akan berbeda di tubuh orang lain. Jadi setiap tubuh kan berbeda-beda kebutuhannya. Semua harus dicoba dan di trial and error sendiri-sendiri sesuai kepemilikan. Oke. Dan ini udah makin gelap mendungnya. Gue cabut dulu supaya sempet. Kalaupun harus neduh, gue tahu harus di mana. Kalau neduh di sini akan menyulitkan karena tempat beli ransum agak jauh, minuman makanan jauh, nggak nemu. Adanya minuman manis, which is I don't like. Ya wes, lanjut ya. Tap dulu 1-2 batang. Ini kaca kayak menipu. Kok terlihat tampan ya di kaca ini? Terlihat tampan ya, bukan tampan. Oke, lanjut aja deh recordingnya.